angin, cak kuat itu lah, men aku dak ngerti mencari, mati kering aku. Diajak bepanas, dak tahan. Diajak behujan, hilang napas. Jadi tubuh yang waras idak tadi mencari. Kalu tubuh redo ikhlas, walaupun laki-laki itu kepala rumah tangga, beso pahaloe, ikhlas lah. Syukur tubuh nak kume wong cium tangan dada ya, yang. Padahal tubuh kata tadi mergam kenyang asek ade dogam dalam dade. Tubuh sebagai manusia kan idak usah ngeluh. Itu mane tubuh dinjuk laki duit 50 beberke. Kalu duit 50 itu ade caluk asam di rumah, dosa lagi dikeluarke, simpan. Kalu kagek demam pening ade duit meli pel. Ini dak. Mane dinjuk laki duit, meli martabak, meli es, petang kali nak mintek pulek. Penghasilan laki kan tadi pedie. Mane kau tau laki ku tu gile, tubuh ini yang gile, mane gek belanje. Aku dak selamat hidupku.